Tervist kõigile, kes teevad vahet, mis on keeled, mis on geelid ja kes on geelikloomad. Ja kes mäletavad, mis on keelekese küpsised. Selle teksti keeled ja geelid kirjutasin ühel aastal sellel sajandil emakeelepäevaks, mis on ka põhjus, miks pärast ühist kirjavahemärkide ja kokkulahkute mantrat kirjutad sina armastuskirja eesti keelele. Noh, ei ole keelatud kirjutada ka oma keelküüntele. Võta asja mänguliselt, huumoriga, kui sind inspireerivad kirjutama, kui sind lükkavad loovuslainele, kas sinu kantavad või sinu paigaldatavad keelküüned või sa oled see mees, kes maksab oma kallima imeilu tiba toksilise, ent siiski kirjuta sellest. Peaasi kirjuta iga päev, kirjuta käsitsi ja ära kirjuta pealkirja lõppu punkti. Niisiis keeled ja geelid. Me ei ütle erinevalt T ja D, P ja B, nõrgast ja tugevast, muide tugev K ja pehme G, sest nad ongi erinevad tähed K ja G. Ahah. Niisiis, iga eesti keele õppija missioon. Siin sissejuhatuse esimeses lauses pöörame tähelepanu, et eesti keel, eestlane, eesti asi on väikese tähega. Teiseks vaata sõna õppija joduga ja kolmandaks missioon on sõna missionär, siis on joduga. Mis puutub kokkulahkutamisse, loomulikult kõige lihtsam ja loogilisem on eesti keele õppija jääb kõik lahku. Kui sa juhtud olema väga punktuaalne, printsipiaalne, pedantne keelesõber, siis sa tahad ilmselt kirjutada eesti keele õppija kõik 3 sõna kokku, sest vastasel juhul on iga eesti keele. See on niisugune nippa-nappa tipid-täpid, hästi peene nokitsemise koht. Mõistlik inimene jätab lahku ja läheb aga asjaga edasi. Iga eesti keele õppija missioon on meie suure väikese keele alal hoidmine, pigem kokkukirjutamise kaarekene, väiksekene asetub sõnade all. Olenemata ükste sellest kooma, mis alal tegutseme, on toodud võrdluseks sulle 2 erinevat alal hoidmine ja mis alal tegutseme, Rapla alal me siin. Ja olenemata sellest on meie ülesandel üks sõna. Ent see siin on suurepärane põimlause. Pealause on olenemata sellest, on meie ülesandel ühine joon ja sellest tuleb tagumine koma pärast põimlause sisse pistetud kiilukest.
mis alal tegutseme, koma, on meie ülesandel ühine joon hoida alal keerulise keele rikkus. Kuivõrd kokku nii vene, saksa kui inglise keel, siin juhime tähelepanu sellele kuile, mis on kombinatsioonis nii kui ka tema meie käest koma ei saa. Ja ühtlasi kahes teksti sissejuhatuse lauses on kaht moodi rikkus. Abundance, богатство ja rikkus, spoiled, испортил. No nii, ja mis siis juhtus selle rikkumisega? Rikkus seda algupära kokku, koma, siis tuleb meile kõigile pikka iga soovida, koma, et soovimatu revolutsiooni tagajärjed, üks sõna, tagajärjega on soovimatu tulemus. Ei jätaks tulemusi soovida. Jätab soovida, see on tagajärje omadus. Hirmus on elada hirmus ning tunda end otse kui üks sõna puudega kolmas välde või tunned ennast puudega hästi, lausa paremini kui inimestega. Ja läheb siis juhatuse järel teema arendus. Emakeel, üks sõna, et ei oleks emme kehaosa. Emakeel annab tiivad tiivadele. Sõnamäng. Koma väestab nii selle koma, kes jõusaalis, üks sõna, poksib kui tolle koma, kes puhastab hobuste põksid. Ahaa, ükskõik, üks sõna, koma, kas troonid bossi positsioonil või lennutad geoloogia või fotograafia asjus drooni. Ahaa, koma, võid panna ka mõttekriipsu, ikkagi püsib eesti keel troonil. Ahaa, niisiis P ja B, T ja D mängivad meil siin. Ja nagu sa märkad, teksti autor ei räägi nendest droonidest, mida meid õpetatakse kartma. Iga asi, mis on loodud inimese heaks, on mõeldud kasutamiseks heaks ja ainult heaks. Eestlane mõtleb emakeeles, üks sõna, ning tekki peale tõmmates teab, koma, et ka unenäod, üks sõna, mitte milleski muus kui eesti keel ei tegi, võrdleva kui ette koma ei käi, tekk, tegi, tekki, ise selline, tekkima, tekib, ei tegi, üks ka, ei õpi, ei lepi, ei kepi, üks ka, üks P. See ehe on ehe, ehk siis ehtne. Iga ioon meie küüntekeelis räägib selles keeles. Pisimgi joon sinu näos on modelleeritud maakeelt, üks sõna kõnelema
eks sa tead, et beebist saadik harjutatakse teatud kõri, suu, näo lihaseid, millega vormida see ja just see kaunis keel. Selles ajalikus elus saab selgeks nii keele kui keeli ajalikus elus saab selgeks ajalikkus ja vajalikkus ning sulle vajaliku sõnavara kokku omandamiseks pole kunagi vara ega hilja ja ning ega või nende ette koma ei käi. Tajume koma, miks ja kuidas algallikas ei ole hallikas. Olgu sinu lemmikuks kasslane 1S, kuivõrd kassist kasslase moodustamisel tekib kaasääriku ühend, on 1S, kasslane. Või puudel, 3. välde, puudel, koma 12 kirjutame kõik kokku ja eesti keeles moodustame arvsõnad omastava käände pealt alt keskelt. Nii nagu vene keele vaste родительный sünnitab teised käänded 12. Me kirjutame kokku 10, 10 ja 100. Lahku kirjutame suuremad numbrid nagu 1000, miljon, triljon. Nad ei mahu kokku. 12. kevadel jõuavad lehed tärgata puudel enne koma, kui su haridus justkui üks sõna valmis saab. Harituse täienemine kestab terve elu. Ole sa terve või tõbine, terve 2 tähenduses. Koma, kel huvi on targaks saada, koma, õpib iga kell. Isegi täi sind rünnata ei täi, koma, kui oled täiuslikult tarkust täis, kus on S, tarkust täis. Kevadine tall, lambabeebi, võib tallis hobusepesa küsida. Ja siit tuleb tsitaadiväärne otsekõne. Sinu kirjandis on tsitaadid pakutud selles vihikus, kus sa oma lõpukirjandi, riigieksami kirjandi teemad leiad. Ja me kasutame tsitaate ja refereeringuid sageli ka oma tavatekstides selleks, et kaitsta oma tagalat. Teadlased on kindlaks teinud. Arvamusliidrid on öelnud, allikad, mitte hallikad, on väitnud. Niisiis, kevadine tall võib tallis küsida, koolon, jutumärgid eesti keeles algavad alt. Millal inimlapse üks sõna, õpe, lõpeb 1B. Kas jõuluks diplom käes on tal 1L? Jutumärgid kinni, talle monoloog jäi lühike, piisav. Nii mitu üks sõna korda, kui katus lumega kattus. Kel aru, koma, saab aru. Koolon, mida aru saab? Ahah. Me õpime iga kell,
koma, kuni peetakse matus ning kirst mulla alla matus. See on eestlaslik. Iga asi võtab natuke morbiidse, manala maigulise vinkli ja siis tõstame saba tagasi rõngasse. Kui pudel pole su elumudel, pigem kokku elumudel. Koma, aina tõused, koma, sest iga periood on taas renessants, uuesti sünd. Loius loomas peitus enamat kui loius, loius jott. Mõttekriips, temagi mängib peitust, olles õnne loomas. Isegi varst teab, koma, et meil kõigil on eluvaim, üks sõna, poolitusmärk, rea lõpus. Meil kõigil on eluvaim sees, koma, ajaline, kui selle ette koma käib. Kui iga soon ja varas, kaks sessi, vars, üks, pakatab kevadisest mahlast. Järgmine rida on otsekõne. See on mulli monoloog. Jutumärgid ainsa kirjavahemärgina on rea alguses, algavad eesti keeles alt. Sull, kaks L. Hing sees on sul, üks L. Jutumärgid kinni. Rõõmustab tulvavee mull. Tulvavee on kindlalt koos. Ei ole väga suur kuritegu kirjutada kokku ka tulvavee mull. Siiski piirdugem tulvavee üks sõna, mull, eraldi. Mul on eriti sel kevadel teadlik ja teadvustatud rõõm olla eestikeelne, üks sõna, sell, kaks L. Tol, üks L, tol ajal, koma, ajaline kui maailm kokku sõdib, koma, kiillause. Tol ajal pole enesestmõistetav üks sõna, mitte miski, mitte üks toll. Peamine on ennast mitte odavalt müüa, ilma jotita, ta tegevusnimi, sa pole šašlõki müüja kokku. Ja see on müüja liik, müüja tegija nimi jotiga. Lisaks vaata ka sõna šašlõk kirjapilti. Esimene täht on s. Šašlõki müüja ega võõramaa üks sõna jalakäija kokku, koma, vaid on meil nüüd siis vastandav vaid selle ette koma käib, vaid see koma, kel on läbida tõuse ja mõõnu. Vaid sinne, kaks N-i, elu, sinne, siinse toimub muutus. Sinne eluolu üks sõna, reaalia. Pakkus, kaks K-d, pakkuma, pakkuda, pakub, pakkus. Rõõmu igas, pakus ja pakis. Olgu lõppenud ajad, koma, mil maa oli söötis ja leinas ema söötis last teise eestlasega ning leinas katkus
ja sõdades kaotatud omakseid ning leinas katkus ja sõdades kaotatud omakseid, juukseid katkus, ent ellu jäi, hoides end. Katkus, leinas, vältevärk. Vaat tänagi saed, kuidas enda alt nürilt oksa saed, nürilt, mitte nüridalt, mõrult, mitte mõrudalt, nürilt oksa saed. Saadan tulle need ajad, mil saatan kahju rõõmsalt kokku nägi, kuis langes me sõjavägi üks sõna ja otsa sai vägi tulle need ajad, mil vesi kandis verd rohkem kui iseend üks sõna, ehk siis teie veres on veidi vett. Nopime välja ühisest väljast endale parimal, koma on reaalõpus, liigse viskame välja, liigse g. Hoolega valime liitusid, millega endised generatsioonid liitusid, küllalt voolanud veriseid vesi, aitab küll. Ühte lõiku rohkem kui 2-3 lauset me ei pane, et ei tekiks tapeet, liigendame teksti. Ja sõna vesi, nagu käsi, on üks viguriga sõna. Vesi, vett, käsi, käe, kätt, mitmus, veed, vete, vesi, käed, käte, käsi ja sa pesed oma käsi keset puhtaid, sillerdavaid vesi. Ja meie lõppsõna järgmine. Meri on meeles, rüütlit austame, ilvest teame. Karis on seni saanud mööda igast karist. Pätsi peatus, silmas on peetud president Konstantin Pätsi hiigelsuurt peakujulist monumenti. Pätsi peatus, peataolek, hiljuti peatus, jäi seisma, seal, kus on Rahvusooperi kokku Estonia, ilma jutumärkideta, tagune trammipeatus, üks sõna. 3 erinevas tähenduses peatus, Rahvusooper Estonia ja tema tagune antud juhul ei saa olla liitsõna, sel lihtsal põhjusel, et sõnu, millega kokku kirjutada, on antud juhul terve jada, jääb lahku. Kes on aus, püsib igaveses aus. Jää alatiseks ei jää. See on meie iga kevadine lohutus, just siis, kui on täiesti teeme aitab. Jää igaveseks või alatiseks ei jää. Edasi läheb kindlalt ja kindlasti paremaks. Oota ära.
ära, mine ära. Pisike sõna ära, siis kui ta on enne tegusõna, siis ta moodustab keelu, ära mine. Kui ta on pärast tegusõna, siis ta moodustab käsu, mine ära. Ja kui ta on mõlemal pool, siis ta räägib lõpetatud tegevusest, ära minemine, ära tegemine, ära söömine, mida palutakse mitte sooritada. Me kõik tahame igal talvel korduvalt lahkuda, olgu meis vaprust ja lahkust ja tugevust jääda. Ja sina kirjutad armastuskirja eesti keelele ja meelele.